Arkadaşlar merhaba. Bir müddettir çalıştığım yerde imalat bölümünü taşımaktaydık. Onun için bazı yoğunluktan dolayı videolarıma ara vermek zorunda kaldım. Hem yeni gelen abone olan arkadaşlara bir teşekkür babında hem de siz değerli takipçilerime, abonelerime bir yayın olsun diye bu videoyu çekiyorum. En kısa zamanda kaldığımız yerden devam edeceğiz inşallah. Hepinizi saygı ve selamlıyorum. Allah'a emanet olun. Teşekkürler.